Takhuk tei bukhuk sono lamsogo ang chini Tiprasa, camera tongo Juton. Tini illegal migrant no rwkhlaina bagwi, push back khaina bagwi chini o Champar amchaio je himbotok himlaikha. Je chini Tiprasa lukurok oro phai manjajak tini, EM sir, sini jotono sinijak. Nisa ang tini swngna muchungma khe mono. Dabo leader twiphang hinwi tongnai rok phunukna muchungwi kwbangma abo hai rok wngwi tongo ta. Je batai nalaima hai wngwi tongo ta. Phunuknani muchungjago abo hai rok wngwi tongo ta. Tini bo hai himbotok khlai ya karwi ma khe dol dol political hai bo wngjago ta, political mileage mana bagwi khlaima hai rok bo wngjago baksa. Mo hai khlai ya karwi. Jehetu Amit Shah o Home Minister already saglaijak tong hai diba? Nwngbo to teaching lecture aborok no sai khna rikha lukurokno. Hwnkhe nogo thangwi check khaiwi romkha hwnkhe se teibo sakugo ang bwle nwng tam hin aborok. Na, abo to chwng maya. Prosason ya maya. Chwng public rom maya. Prosason jodi nogo thangwi check khai rom mani, prosason ni alka, chwng niji public borok khai maya. Abo se kok. Aboni bagwi ang thaijing sakha. Jotokhon porjonto Government of Tripura abono daityo naya sak, o kam wngya. Abo ang nongno sakha. Tangwi hin, tagrom di, suppose Champar go, oro wanjwi bari tongo, oro o borok nok thampa phai hap tong phai. He, kintu ang illegal bichar bo Bangladesh hinwi thangwi bono ang check khai maya. Acha, aborok no phunuk riya hwnkhe borok no nung no kok si. Abono chwng tak tongo ta, abono prochar khai tong ta. Government of Tripura no abono rom tongo se. Je kheben chwng phunuk rinai. Obo se kok, asol. Thik ase sir, dabo je CPM sorkar ni hoite chwng nugwi tongo je state government rok ADC hapango, mane ADC hapang no kebel khaina bagwi, mane, tamo hwnai, powerless khaina bagwi, phan kom rina bagwi chwng nugwi tongo, yang Ramchandra Ghat rok wngthung, Asrambari wngthung, ADC area o state government ni phan bai jeta khlai maya no khlai tongo ta durbol khaina bagwi. Darom Reang chini borok gwnang MLA Ramchandra Ghat ni borok bo aro PS o khulumna nai tongo je Ramchandra Ghat area o. PS. PS police station rok khulumna nai tongo. Hingke abo to state government se khuluknai. Phiya ba hingke abo tabuk Sixth Schedule area o to state government rok mai khe khuluk tongma to ang je sai manjak hingke abo durbol khaima se. O chini Asrambari area o nini o area o bo mo hai wngwi tongo forest kwbangma office rok quarter rok kwbangma mo hai khe state government rok tangwi tongo ta. Aborok no twi tamo sanai nang, mo to already nongni power tongo ta, nong abo tamo sanai nang abo. Abo kok hwnkhe hai se. Jehetu tabuk borok bai chwng ek loge yar khajak. Yar jedin kaglai phuru aphuru khe nok proman mannai. Kintu yar tonglak. Tabukni poristiti o yar tonglak. O yar tongmani karonwi no chwng kunu sarakya, bukhuk khulok rakya wng. Asol kok khai. Obo se kok norok bo bujidi. Chwng kintu tongya. Chwng tongya borok bai. Obo aswkno kok nono thai kwlangkha. Dabo chini ADC ni minister hinjago ta sir. Tini ADC ni joto tongmani law, the council o bill pass rok khaikha hwnkhe ang chajago ta, lukurok bo chajago. Nwng abono kisa council norok chini kok chamrogo kete hala khe chao. Khwnagani chwng a council ni bill already wng khibi swnamjak. PCC o pass khainai wng khibi bongno rohornai. Chini law department ni secretary kwrwi diba? He, bono sajak order rijak raja. Order ri kwlangkha Maharaj. Jodi wng khibi chini ECC meeting wngnai, a bill pass wngnai, tarpore rohorjaknai. Thank you, sir. Hai, sir.